en la naturaleza, y de la naturaleza es que encontramos la sanidad de nuestro cuerpo, de nuestra mente, y así poder ayudar a otro. Cualquiera que sea la enfermedad, exterior o internamente, puede encontrar la solución en la naturaleza. Y de la naturaleza uno puede curarse también. No digo que los doctores no pueden curar, claro que es importante visitar a los médicos, a los doctores, pero también uno tiene que buscar incesantemente en la naturaleza la sanidad corporal y la sanidad mental, porque la naturaleza tiene el poder natural de curar el cuerpo del ser humano. Entonces, mis queridos amigos, busquemos la sanidad en la naturaleza. Busquemos hasta encontrar la solución al problema, porque si estamos enfermos, eso es un problema. Entonces no nos concentremos solamente en el problema, sino dejemos a un lado el problema y concentrémonos en la solución. Que Dios me los bendiga.